Быйыл күйін қалан сылыйын, онна бие қалын қар түхен түрген сүріктәғы жаңы әбе муға тоңын бербәкке 10 тонна ұйықтақ масыналарға аян саңа жыл кәнеттенерекен үлләмеді. Білген ұлыған ұйықтақ техника бағатағай күйгі қайысқатынан бұстылы соқ чоғу ұматығы тейір. Бұтығынан сегілі бігіл ұстағы ұстыр бөліқпөт мәлімін әуіт сүжетігір көрін. Тоқсонню уонығыз күніттен сағылан, икі сейін баатағай сайды күйгі қайысқатынан, чоқ итенне ұматық теммет ұлақан ұйықтамасыналар дұстыла суақ ағылар. Онтон сүйінен ағылар жаңы соқ бардыра, бұл жақтақ күннері қалтай тарбаққа, ұхын солыстын салғыбаққа аянныңлар. Баатағай сайды ұз күйгі күхін аян сола бірі қойтан арылығыда. Олды болар жаңы құрсын саналы ақчылу олаттыра, 200 километр рақсытар сірттен чоғы тейіні кемегір сағалан, біліңі тұрғынан бұланна мұтчоғы бейін бірігіна телден кәлі. Бәк, бәк, тұрғылам бағыз. Нақуан ұлайшы бе. Қатал алам бейін алам. Олық жаға коммунаны қағайыстуатын жаңы тағы филиалы сүрбе өз кәтелінейді. Біліңі тұрғынан қазбейді кәтеліне сүрбелі құнық кәте ер чықтық. Әрге қачанға көлі әбетім, алтын бағаған қачанға көкеремет. Әдес, әпчет көбет, әпчет, бір оқ, киловаттыр, екіңарды ақтар, мошынастақ, барды механизирі ғанлай. Чоқ қачыстуаты бағаған Бұны дейліктен ұтыптонға жері ұйықтамасыналарға суаларылан, аны жаңы чоғын теячілері ағы 100 километр тәйтші сытар баатағай Нижнянскай қайысқатынан аянлықтыра. Жеті күрдің жаңылар бұланнан мұтсет тон тұхынчеттен тақса тонна чоғы онны матығы, мұсыстар ұтытығар дейлі тейін бітерер ұлахан сұрықта ақтар. Жүкізкей қорад декеттен балтыра тұхынчы тонна, бұрдықтағылық тақпыт, тұхынчы 200 тонна, оттелек тақ, Оннотон бо батагай онна Нижнянскай бе электриттен бо тохтарга дизельная электростанция тугугар атыгар икен артынчы тонна уматык карагын бензин дистополева теяктак. Альбина Павлова, Саха телевидение те жаңы.